Túa filla está after hour. Mari Carmen! Que? Oíches? Que sí. Túa filla está no after hour. É que eu non sei que é iso do Atenauer. Ai, Mari Carmen, pois eu tampouco che sei, pero algo hai que facer con estas fillas. Mira, haberá que ir. Mari Carmen, onde estás? Estou aquí coa miña filla, que non sei como nos subimos desto antes. Ai, Mari Carmen, tes unha festa enriba. Vente pa cá, que bailamos un agarrao. Dalle pa arriba, Mari Carmen! Pasa pa casa, pasa pa casa ti. Nun tempo que late moi lonxano, contan as máis vellas do lugar que era desexosa de alguén pra falar e con eco foi topar. Mentres por mil horas conversaban, Zeus noutros mil peitos aniñou. Era na busca dun ruín culpábel a Eco castigou. Condenada sempre a repetir, as últimas verbas dos demais, as últimas verbas dos demais. Farta de sentirse incomprendida, fixo dunha cova o seu fogar. Fixo dunha cova o seu fogar. Era eco, eco, era eco, eco, era eco, eco, a que fixo soar a nosa voz. Era eco, eco, era eco, eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz. Sexa noite escura ou alborada, sexa un berro xordo ou un cantar, sexa nunha cova ou laberinto, será eco quen responderá. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Arenteiro. Pois moi benvidas, moi benvidos a todos, un luns máis, aquí estamos, saluda Darío e como sempre me acompaña aquí o meu carón Don Milito, boa noite, que tal? Moi boa noite, Darío, moi boa noite a todo o mundo que nos está aí seguindo. Xa vexo que hai xa moito hype por aí, que hoxe a ocasión ben o merece, sen dúbida, e bueno, aínda por riba, como sempre decimos, pois vimos de unha victoria, xa vimos máis contentos, entonces pois nada, dá esa combinación perfecta para unha noite moi especial e que esperemos que todos vos divirtades e pasedes un moi bo rato connosco. Nada máis, así que adiante con elo, Darío, e aupa Arenteiro. Exactamente. Un programón que nos vén por diante, analizar ese 3-0 para empezar o ano que tuvemos o viernes en Espiñedo. Falaremos tamén un pouco do próximo partido, da previa da Gimnástica Segoviana. Pero creo que sin máis, como anunciamos hoxe, temos convidado de honra, e con nós está o noso adestrador Raúl Jardier. Boa noite, buenas noches, que tal? Hola, buenas noches. Pois nada, lo primero agradecerte que estés aquí, que te pases por nuestros micros, por esta zona y que nada, que esperemos que pasemos un buen rato, que pases un buen rato con nosotros y con todo el mundo que nos está escuchando y que nada, que esta es tu casa. Muy bien, muchas gracias. Un placer, la verdad, estar aquí con vosotros y seguro que lo disfruto este rato, estoy seguro. Pois nada, Milito, se queres empezar a disparar. <laughs> Bueno, nada, eu primeiro de nada, bueno, Raúl, eu como xa teño estado contigo, penso que o galego non é un problema para ti, non? Podo explayarme, non, en galego, se hai algo que ti non entendas, pois xa sabes que nos lo dices e punto. Bueno, eu sei que ti eres un gran seguidor do Bar La Cantina, non sei como foi hoxe, se no adestramento houbo algún comentario de que viñas, algunha coña cos teus compañeiros, cos teus xogadores, non sei como foi o adestramento de hoxe. La verdad que jugadores no me ha dicho nadie nada, creo que el único que lo sabía era Tarsicio, Tarsi. Y sí que al acabar, estando en la oficina, Juan Casajús, técnico a punto, me ha dicho que si preparaba, que si se podía preparar alguna pregunta para alguna de estas preguntas de Instagram o Seguramente aparecerá por aí. Este único comentario que ha habido. Ya le he dicho que tenía vía libre, vamos, que se suelte, que se suelte. Va a haber que dejarlo en anónimo si saca pregunta por ahí, para que luego no haya daños colaterales. <laughs> Bueno, mira, eu antes de nada queríache un pouco preguntar, vamos a ver, hoxe case todo o mundo no Carballiño xa te vai coñecendo un pouco máis, non? Seguramente, pois, cando aterrizaches aquí en Galicia, a meirande parte da xente do Carballiño e sobre todo do fútbol galego, pois non coñecía moito a figura de Raúl Jardiel. Entonces, bueno, se hai algún que aínda non sepa moi ben quen é Raúl Jardiel, eu quería que me fixeras aquí unha pequena presentación antes de nada, antes de empezar a preguntarche máis cousiñas. Bueno, pues Raúl Jardiel es un joven, un entrenador aragonés de un pueblo pequeñito de Zaragoza de 2.000 habitantes que se llama Quinto. Ahí empecé a jugar al fútbol. Jugué hasta los 30 años hasta tercera división, que jugué 5 temporadas. Ya empecé a ser entrenador de fútbol base allí en mi pueblo a los 20 años y compaginé un poco, ¿no?, el jugar al fútbol con entrenar. Hace años entré a la estructura del Real Zaragoza y estuve 9 temporadas, ¿no?, pasando por todas las categorías como segundo entrenador, primer entrenador, hasta que ya salté al filial, estuve 4 e incluso 4 meses estuvimos en primer equipo en segunda división. Ahí ya sí que como segundo entrenador con César Lainez. Salimos del club en el 2018. Fuimos en enero del 19 a la Balompédica Conquense, que es donde coincidí con Lechu. Estuvimos la segunda vuelta y al acabar esa etapa sí que ya empecé como solitario en. tercera división aragonesa, en un club que se llamaba el Club Deportivo Brea. Estuve 2 años, se consiguió un ascenso a segunda ref, fui al Club Deportivo Ebro, que era otro equipo de segunda ref de la propia capital de Zaragoza. Estuve una temporada y media hasta que en la jornada 13 salí del club porque no estábamos teniendo buenos resultados. Un año después llegué al Teruel, hice 25 partidos el año pasado, llegué en la jornada 14 y del Teruel pues he desembarcado aquí en O Carballiño. Uh -huh. E bueno, un pouco preguntarche tamén, antes de que siga Darío continuando, como foi esos os teus primeiros inicios ou cando supeches ti que querías ser adestrador de fútbol? Porque o normal é ser querer todos os nenos ou todos os adolescentes que queren ser xogadores, pero Raúl creo que xa dende moi pequeno quería ser adestrador, non? Sí, es difícil a veces poner una fecha en concreto. Sí que además el otro día lo comentaba en otra entrevista que tuve el primer entrenador que tuve de fútbol sala ahí en el pueblo con 7 u 8 años. Pues bueno, a mí me gustaba muchísimo jugar al fútbol sala, él nos trataba bien, yo sentía que nos enseñaba cosas, que nos dedicaba tiempo, que nos permitía hacer lo que más me gustaba. Y esa persona tuvo bastante influencia, se llama Javier Avenia. Luego infantiles también tuve otro entrenador que lo mismo, ¿eh? No todos los entrenadores conseguían generar esto, pero sí que estos dos, el de benjamines y el de infantiles, a mí me molaba, ¿no? Cómo nos trataba, me decía: joder, este tío, esto de entrenar mola, ¿no? De ser entrenador y hacer que los chicos se sientan bien. Y yo creo que fue de los primeros que me hicieron pensar que eso era interesante, ¿no? Que eso era algo para probar. Y luego ya sí que, pues con 15, 16 años ya empezaba a echar una mano allí en el pueblo con niños y sí, me imaginaba entrenando, me imaginaba pues qué íbamos a hacer las próximas semanas, qué les iba a decir, y sí que creo que desde pequeño pues vi que era una cosa que me despertaba mucho interés y cuando lo hacía me generaba una emoción distinta y que me hacía sentir bien, y ya me acompañó hasta el día de hoy. Raúl, perdona un segundito, pero creo que tenemos algún problemita de sonido. No sé si puedes mover un momento el móvil, no sé si es, no sé muy bien qué pasa. A lo mejor te escuchamos como un poco entrecortado, tanto Darío y yo. No sé muy bien de qué es. Mira, haz una cosa. No, sal del programa y vuelve a entrar. Y a lo mejor mira si puedes ponerte unos cascos, quizás. A ver, espera, un Porque segundo. quizás tenga algo que ver, no sé. Porque nos escuchamos un poco. Se oye, ¿no? Sí, se te escucha, pero se te escucha como muy, muy, muy eléctrico, por así decirlo. Como salgo, luego, ¿no? Vale. Uh -huh. Sí, bueno, pois pues, disculpade que temos aí uns problemiñas, pan de cada día. <laughs> Non temos moita sorte últimamente co tema do audio, ademais, a verdade que bueno, pois disculpade que son cousas do directo. Non si, Darío? Exactamente, senón non sería a nosa esencia. Está claro. Pero... Bueno, ahora a ver se nun segundiño volve Raúl Sí. E continuamos, porque a verdade é que non se escoitaba moi aló. Pero bueno, que che iba a comentar, Darío? Que tal o partido o viernes? Pois moi ben, a verdad. Sacaches unha foto espectacular aí ao final de todo. Bueno, pero Ai. A ver agora. A ver, ponte aí. Ahora parece que mejor. Ahora parece que mellor. Non te saltan. De momento aí Pois de estamos. momento Nah, pois vale. de momento ben. Parece que ahora ben. Non se oía nada, Sí, ¿no? Sí, se escoitaba, pero como moi cortado, un sonido moi metálico, sabes? Sí. Chegabas a entender, pero sí. Perdón. Vale. Pois Nada, tranquilo, nada. non pasa nada. Cousas que pasan. Sí, Bueno, hombre, vai seguir Darío aí preguntándoche. Sí. Falando xa do, bueno, falabas do Teruel e que chegabas a Arenteiro este verao, quería saber un pouco como foi ese proceso, esa primeira chamada de Álex. Non sei se pola túa parte tuveches algún tipo de duda en cuanto ao proxecto. Era evidentemente un equipo humilde, un equipo o que se lle iba a ir prácticamente a mitad da columna vertebral que o ascenderon a primeira ref. Non sei como foron esos días, no, desde esa primeira chamada á decisión final. Pues Alex me escribió un domingo al mediodía, recuerdo perfectamente. ¿Qué tal? ¿Se oye bien? Perdonad. Perfecto, Sí, perfecto. Perfecto, perfecto. Me escribió un domingo al mediodía, me dijo que era Alex Vázquez, director deportivo del Arenteiro, que si todavía estaba a tiempo, que se interesaba por mi situación. Quedamos para el lunes, al día siguiente, de hacer una videollamada a la noche, en la que estuvieron él y Uxío, y estuvimos 2 horas y pico de videollamada. Yo ya me había informado un poquito desde que él me escribió hasta, es decir, en esas 24 horas yo ya me informé todo lo que pude sobre Arenteiro. Las referencias eran muy buenas y en esa videollamada con Alex, la verdad que escuché y vi muchas cosas que encajaban en la forma que tengo de sentir el fútbol y sobre todo dando encaje con esa situación que yo tenía, que era tener que marcharme a 800 kilómetros de casa, con la familia, con, bueno, pues una apuesta, ¿no? Una apuesta de que no hubiese ido a, que vaya a entrenar por ahí a cualquier precio o a toda costa. Si tenían que encajar todas las piezas del puzzle y en este caso con Alex vi que era una persona con la que iba a trabajar bien, me gustó, me sedujo, digamos, todo lo que él me explicó, vi ahí a alguien trabajador, honesto, con ganas de trabajar, y ahí salí súper contento. Y sí que me dijo que estaba valorando otras opciones, pero ya el miércoles me llamó y me dijo que quería que fuese el entrenador. Y me dio un par de días y ya el viernes lo acabé de valorar con la familia y demás, pero lo tenía claro, los típicos miedos de marchar de casa, de saber que ibas a movilizar a una mujer embarazada y a un niño de 3 años y medio, pero eso me hubiese pasado, yo creo, aunque me hubiese llamado el Milán, ¿no? O el Bayern de Múnich, quiero decir que era una cosa que es era inherente, ¿no? al venir aquí. Todo lo demás sentía que encajaba y que este era el, que este era el lugar, este era el lugar, el club y el momento. Sí, señor. Non sei, Milito, se lle queres facer algunha pregunta, entonces, queres continuar? Sí, bueno. Sí, quero continuar, pero volvemos ter problemas de sonido. Non sei moi ben que é o que pasa, pero non sei moi ben que é o que pasa. Ves, ahora, por exemplo, non se Intenta escoita conectar nada. os cascos, ¿qué tal ahora? porque creo que son dos, creo que ¿Qué tal son dos ahora? cascos. Ahora Ahora bien. ¿Qué tal? Conectaste los cascos? Sí. A ver, habla. Ahora bien. Non se oye bien. Sí, ahora Sí, parece sí, ¿qué que tal? bien. Perfecto. Sí, ahora parece bien que o no? Sí. Sí, se escucha bien. Se escucha bien. Lo que pasa que la imagen. Sí, no, ahora está bien. Ahora parece que bien. Bueno, lo sentimos, pero bueno, a veces pasan estas cosas, no, ¿qué le vamos a No hacer? se me oía bien. No, se volvió a pasar como antes, volvió a pasar como antes. Final, pero bien, bien. Pero bueno, se escuchó bien la mayor parte del tiempo. Nada, bueno, por continuar, Raúl, bueno, un pouco collendo testigo do que che preguntaba Darío, non? Un pouco por profundizar nese tema, sí que é certo que chegas nunhas circunstancias que en Club Deportivo Arenteiro estamos un pouco acostumados a facer pretemporadas difíciles, como se suelen decir, non? Chegaches aquí, poucos efectivos, adestramentos pois supoño que moi complexos para ti, o teu corpo técnico, e bueno, un pouco Unha pregunta que nos mandaba Carlos, o noso outro compañeiro que aínda non lle deu tempo de chegar e non pode estar con nós, pero que che quería comentar, é un pouco se en algún momento desa pretemporada viches tambalear o proxecto en algún momento. No, porque precisamente lo que os comentaba antes. De hecho, cuando me llamó Alex, a él se lo digo muchas veces, el inicio de aquella videollamada, la primera media hora, él me estuvo exponiendo un poco las particularidades del club y yo estaba en casa sentado y digo: "Ah, este tío no quiere que fiche por el Arenteiro". Sí. Me estaba diciendo que, bueno, que igual en el 25 de agosto no teníamos todavía futbolistas, que, bueno, empezó a poner encima de la mesa todas las dificultades que tiene el Arenteiro. Y así con cierto encima de la mesa. Luego, evidentemente, fue matizándolo, pero esa fue una de ellas, la de que la pretemporada no íbamos a tener prisa. Yo le dije que mientras tuviésemos buenos futbolistas al acabar el mercado, que conviviríamos con lo que tuviésemos y que luego quedaban 10 meses por delante, ¿no? En ese sentido, ya te digo que Alex, que por eso me gustó, cuando me llamó, él no me vendió, vi que no me estaba vendiendo humo, él dijo lo que había y lo teníamos claro. Y luego las pretemporadas nadie se acuerda. Ya prácticamente nadie se acuerda del penalti que tiramos en Barbadás por encima del larguero. Hay que tener la perspectiva de que hubiésemos preferido ganar, evidentemente, pero eso forma parte del proceso. Yo ahí, en ese sentido, sí que estaba muy, muy tranquilo. Sabía que faltaba de venir jugadores que iban a sumar y eso, vamos, no me generó ningún tipo de duda, ninguna. Uh -huh. Inda, antes de que me fagas unha pequena valoración do que pois xa nos emplazamos hoxe aquí, non? Un pouquiño, pois como chegamos ao ecuador da tempada, pois xa tiñamos falado para que hoxe estiveras aquí con nós, pero incluso neses dous primeiros partidos que se colleitan dúas derrotas, non houbo dúbidas, non houbo nerviosismo, non sei que me podes, ou como viviches ti ese arranque ligueiro, en plan, non sei se ao mellor dudaches de ti en algún momento nesas dúas primeiras xornadas. No, suelo ser una persona que, a ver, evidentemente las dudas, dudar de las cosas que planteamos o que hacemos. Había un entrenador que decía que dudar es la esencia de nuestro trabajo, pero eso no tiene que ver con ganar o con perder. Trato de tener la mayor frialdad posible, no dejarme llevar por los resultados para valorar el trabajo o lo que venimos haciendo día a día. Y también, pues sabía que faltaban tres, cuatro piezas, porque en los primeros partidos hasta Vigo no llegó Llano, no llegó Tarsi, no llegó Baselga, y aún podía haber llegado un futbolista más, se quedó una ficha libre y yo sabía que ahí Alex me decía, tenía cosas encarriladas y yo sabía que iban a ayudar, pero al mismo tiempo creo que en esos dos partidos vi muchas cosas que me gustaron y que estábamos creciendo y es que esto es una carrera de fondo, ¿no? Y no tuve especial, sinceramente, no tuve especial dudas de lo que estábamos construyendo. Sí, de feito, esa terceira xornada ou ese primeiro tempo, sobre todo, esa primeira mitad de Balaídos, creo que marcou un pouco o camiño a seguir, o punto de inflexión, polo menos en tema de confianza, e onde xa se viu un Arenteiro bastante recoñecible do que ao mellor Raúl Jardiel que quería facer, non? Sí, pero es verdad que ya las dos primeras jornadas, Tarazona con 2-0 al descanso, incluso la puesta en escena que tuvimos, aunque nos costó generar peligro, que ahí son, yo veía que eran aspectos tácticos que evidentemente pues hay que trabajar y hay que pulir, pero a mí me gustó bastante la puesta en escena de Tarazona y la segunda parte que hicimos, para mí tuvo mucho mérito. Vi un equipo que quería el balón, que tenía argumentos individuales, que sabía dónde llevar el balón y contra la Cultu remató una vez a portería. Y nosotros hicimos una segunda parte también de llegar, bueno, yo veía que tenía, a mí me gustaba lo que vi en ambos partidos en momentos determinados. También era consciente de que teníamos que aumentar la consistencia, ser más contundentes en algunas acciones, pero lo veía como un proceso natural. Ya me parece que en los dos primeros partidos hubo cosas muy buenas y en Vigo Pues lo mismo, tampoco creo que hiciéramos muchas más cosas que los dos partidos anteriores. La primera parte fue buena, la segunda nos costó un poquito más mantener el nivel, pero bueno, ya va demostrando también el Celta Fortuna, el equipo que es y cómo te exige, cómo domina a los rivales y lo difícil que es jugar allí. Entonces, yo veía cosas que me ilusionaban en las tres primeras jornadas, la verdad. Bueno, Darío, podes continuar aí preguntando Sí. a Raúl. Sí, por seguir falando un pouco da dinámica do equipo, como valoras esta primeira volta, 29 puntos, prácticamente toda a primeira volta merodeando ou acercándose da media tabla para arriba, esos postos de playoff. Como valoras esa primeira volta e que esperas do equipo nesta segunda volta, esta final de temporada? Bueno, por un lado, como siempre hago con los, lo hacemos con los jugadores, ¿no? Siempre me gusta hacer una valoración de lo que es el juego, de lo que es el rendimiento, de lo que venimos mostrando en cada partido, y luego están los resultados, ¿no? Que ya digo, hay días que pierdes y haces, y el equipo ha transmitido cosas muy buenas, y hay días que ganas y ha transmitido menos cosas que días que has perdido, ¿no? Entonces, por un lado está la puntuación, 29 puntos, me parece una barbaridad, estoy muy satisfecho, muy contento. Lo revisaba antes, estamos a 2 puntos de una Cultural, creo, perdón, de una a uno de la Ponferradina, a 2 del Nastic, creo. Estamos a 2, 3 puntos del segundo clasificado después de una vuelta. Es decir, estás muy cerca de los, no de los puestos de arriba, sino de los mejores, de los que más arriba están, ¿no? Y eso es un indicador de que, bueno, pues de que son muchos puntos, ¿no? Que si al Nastic le cuesta ganar a la Ponferradina es que no es fácil. Entonces, en ese sentido, muy, muy contento, y a nivel de rendimiento casi diría que más, ¿no? Porque es lo que os decía antes, ahí hicimos un punto de 9 al principio de la temporada y a mí el equipo me gustaba lo que transmitía. Y luego hemos perdido el día del Barça B y me gustó muchísimo lo que transmitió el equipo. Mi satisfacción casi más grande es que de los 19 partidos que hemos jugado, creo que el único día que hemos descarrilado y el equipo no ha transmitido lo que tiene que transmitir es el día del Zamora. Un equipo espeso, un equipo que ves que el jugador está por debajo del rendimiento que puede ofrecer, porque a lo mejor colectivamente no conseguimos hacer lo que queríamos, y eso para mí es muy difícil. Yo siempre he visto equipos o he entrenado equipos que en una vuelta tiene 3, 4 días que vas a un campo y dices, oh, qué espesos hemos estado, qué mal hemos estado, nos ha costado muchísimo, ¿no? Y este equipo en general ha rendido muy bien. Entonces, de la primera vuelta mi valoración es muy contento con los puntos, pero incluso más con el rendimiento. Y la idea de la segunda vuelta es tratar de ser mejores, de ofrecer más rendimiento. No sé si haremos más puntos o haremos menos, pero tratar de ofrecer más rendimiento, de seguir mejorando. Creo que podemos mejorar, creo que vamos a ser mejor equipo esta segunda vuelta. y a ver cómo conseguimos refrendarlo en puntos, que es lo difícil, pero creo que este equipo que su mejor nivel está por mostrarse. Raúl, o outro día, xa pechando o que foi a primeira volta co partido contra Andorra do viernes, falabas en rolda de prensa previo ao partido de que non che gustaba que che diran a medalla do equipo mellor, máis ofensivo, por así decirlo, non? Gañaches 3-0 no anterior partido contra o Irún, perdíchendes 3-0 no Ruta da Plata e outro día gañáchendes 3-0. Entonces, queríache preguntar un pouco como se tomaron ese mensaxe dentro do vestuario os xogadores e como queres palpar eso e como llo queres transmitir tácticamente ou nos conceptos que tú lle des aos teus xogadores para que eso non se volva a repetir o próximo fin de semana na Albuera. Sí, pues mira, creo que les comenté eso, además lo hablamos con ellos antes de la rueda de prensa, como un requisito clave para el partido de la Andorra, pero como igual de clave o de importante para lo que nos quedaba de 2025. Y sí, tiene que ver con Zamora, tiene que ver un poco con Sestao, más allá de que pudimos acertar, Diego Gómez tuvo una para acertar y que el partido fue igualado. Baracaldo, que también fue un partido de los que más nos costó. En general, cuando hemos jugado contra equipos que juegan un poquito más directo, que juegan, que te hacen partidos de hacerte más largo, de balones más divididos, creo que son los partidos en los que mínimamente, pero he notado al equipo que Que le ha faltado convencimiento, que le ha faltado en momentos puntuales aceptar que, a ver, que tenemos que jugar a eso y que lo podemos hacer muy bien. Y ahí en ese sentido sí que obviamente se lo decía a ellos, cuando digo hablar gente del equipo, a lo mejor por el partido de Osasuna, partido del Barça, también porque íbamos a lo mejor por debajo del marcador o porque generamos mucho peligro, venía oyendo mucho el equipo que éramos un equipo muy ofensivo, que llegaba un lateral, remataba el otro, que teníamos muchos recursos, que dominábamos mucho desde el balón. Y veía que el jugador también lo podía estar sintiendo y yo quiero que el equipo siga atacando bien, pero tenemos que ser competitivos en todos los aspectos del juego. Y no podemos sentir si ahora vamos el sábado porque nos esté costando dar cuatro pases o porque estemos defendiendo nuestro campo estamos jugando mal. No podemos sentir eso. O que no estamos muy bien. Tenemos que disfrutar, gozar y ser competitivos en todo lo que plantee el partido, porque además es como hemos llegado hasta aquí. Así lo hicimos en Ponferrada, así lo hicimos en Zubieta, así lo hicimos contra el Nastic. O sea, lo que nos ha traído hasta este nivel de rendimiento y hasta esta puntuación es que cuando hemos tenido que achicar agua, hemos achicado agua. Y era algo que todo el mundo decía, ostras, este Arenteiro sabe lo que juega, este Arenteiro, ¿por dónde le metes mano? Y ese es un equipo que, como ya lo hemos hecho, no podemos dejar de hacerlo, aunque haya días que tengamos más dominio del balón, que no fue el caso del otro día, que tuvimos menos posesión que ningún partido. Entonces queremos ser un equipo equilibrado, un equipo completo, porque eso no te exime de atacar bien. O sea, podemos seguir atacando bien. Y el equipo, bueno, en general, suele ser bastante receptivo a lo que vamos comentando y suele, yo creo que se va redireccionando bien en base a lo que va aconteciendo en la competición y otro día lo volvió a demostrar. Ahora tenemos el reto de hacerlo el sábado en Segovia. Esto es lo que lo vamos a hacer. Sí, no, quizáis o que ti comentas, non? O equipo sentiuse máis cómodo estando sempre xuntos e xogando contra equipos máis combinativos, como poden ser o caso do Andorra, de Barça B ou Ponferradina mesmo, que contra equipos que ao mellor teñen un xogo máis directo e que ao mellor o equipo sufriu cando as liñas pois estaban moito máis dispersas, non? Por así dicilo. De todos esos partidos que me nomeas de toda esta primeira volta, con cal te quedarías, cal dirías pa ti que foi o partido no que Raúl Jardiel se sentiu máis satisfeito do seu equipo? El partido que me produjo una sensación más emocionante, digamos, ¿no? Más que ahora mismo más, yo creo que recordaré incluso al acabar la temporada, aunque espero que aparezca alguno todavía que lo supere, pero probablemente lo recordaré, es el del Toralín de Ponferrada, por el escenario, por el ambiente, era al principio, ¿no? Veníamos ya dando pasos adelante y me gustó mucho cómo compitió el equipo, cómo hizo el 0-2 y nosotros tuvimos el 0-3 y todos los que hayamos estado en el Toralín, el propio Javi Rey que lo escuchaba al acabar, decía, sentíamos que el Arenteiro, pues es que había sido mejor, que había dominado mayoritariamente el partido, seguramente excepto al principio del mismo. Entonces ese partido, para ese tipo de escenarios y compitiendo de esa manera, y ahí nos manejamos, tuvimos pausa, tuvimos ataque rápido, tuvimos presión alta en algunos momentos, tuvimos bloque bajo en otros, ahí me gustó muchísimo. Y luego como partido completo, porque concedimos muy poco y también me gustó muchísimo el equipo, está Zubieta. Zubieta también me gustó, son mis dos partidos que destacaría y que me gusta mucho lo que representó el equipo. Uh-huh. Bueno, Darío, pues, se queres proseguir. Sí, voulle facer unha última pregunta. Unha pregunta que deixou Carlos que me pareceu moi interesante, que non se suele falar desto, pero como afrontas o teu rol como adestrador? É dicir, un pouco como que parte de tempo dedicas ao aspecto futbolístico, como as tácticas, a estratexias, o balance da ataque-defensa, e que parte de tempo xestionas digamos, ao aspecto máis humano, máis de grupo, non sei, supoño que tamén según as rachas haberá un balance, pero bueno, non sei, que nos fales un pouco desa gestión. Sí, a ver, es una pregunta interesante de Carlos. De hecho, me hubiese gustado encontrármelo hoy aquí porque... Dixen yo. Me gustan las aportaciones que tiene, te lo dije el otro día en Zamora. Y Y es una buena pregunta. Bueno, yo creo que esa parte emocional que dices, esa gestión de grupo, al final el grupo, yo creo que un colectivo siempre necesita o que el entrenador le ayude a estar bien direccionado, ¿no? Cuando gana, porque no se confunda, ¿no? Porque no se venga muy arriba, porque no deje de perder según qué valores. Cuando pierde, para que no se piense que todo está, es decir, siempre el entrenador puede tratar de ayudar al grupo, haciéndole que se sitúe bien ante lo que está sucediendo. Y eso, pues bueno, pues siempre va a haber algo sobre lo que hay que, digamos, hacia dónde hay que empujar, ¿no? Y soy un entrenador, lo hablo muchas veces con mis compañeros y me ayudan muchísimo en eso. Bueno, me ayudan, lo hacemos entre todos, que creo que el mensaje, la lectura que hacemos de cada uno de los momentos y cómo se lo transmitimos al jugador, para mí es muy importante, ¿no? El lenguaje y, ya digo, el mensaje. Creo que hay que cuidar mucho el mensaje, porque además en el fútbol, y cada día más, con tanta entrada de información y tan rápida y con Twitter, con redes, hay mucha entrada de información, ¿no? Y muchas veces, yo siempre digo que es un poco, la entrada de información, le llamo un poco, es un poco ceniza, ¿no? Suele ser, o eres el Bayern de Múnich o al día siguiente es el Atlético Pinoso, si pierdes. Entonces el entrenador tiene que ayudar a mantener a la gente estable y siempre romper un poco con esos clichés o esas oleadas que hay en cada momento. Y me gusta, sí, hacerle al jugador, no sé, tratar de situarlo siempre con honestidad y con sinceridad. Y ahí sí que dedico tiempo, entonces que a lo mejor una misma tarde me gusta dar vueltas a ver cómo enfocamos el tema emocional, y luego la táctica evidentemente requiere mucho tiempo. El propio equipo analizar lo que hacemos y por dónde podemos mejorar y hacer montajes de vídeos nuestros, le dedicamos tiempo. Me gusta mucho centrarnos en nuestro propio proceso de mejora. Y luego también el rival también, ahora estaba viendo a la Segoviana, hoy toda la tarde, ayer también, gran parte de la tarde, y la táctica también requiere tiempo. Si tuviera que darte porcentaje, pues bueno, la táctica requiere mucho tiempo, 60%, 70% está la táctica ahí, ¿no? Y luego ese 30-40% está el mensaje. Por apostillar esta pregunta que che fai Darío e outra que che fai Carlos, un pouco relacionado con ela, pregúntache se hai algo relacionado co teu traballo que te manteña desperto polas noites. Que me mantenga despierto, que no me deje dormir. Polas noites. Exacto. Normalmente son, fíjate que ahora, cuando empecé a entrenar, recuerdo que, bueno, los días previos a partido, una vez que me desvelo, si son las 6, las 7 de la mañana, me cuesta un poquito más ya volver a dormirme, un poco por la tensión del partido. Cuando me acuesto sí que me acuesto y me duermo rápido. Y una cosa que me viene pasando más con el paso de los años es que el día, la noche de después del partido, por ejemplo el viernes, aun habiendo ganado y estando, no puedo estar más feliz ni más contento, me cuesta dormir también. No sé si es por la tensión, por la emoción del partido, hasta los días, ya digo, el momento postpartido también me cuesta más dormir. Es decir, el prepartido y el postpartido, luego entre semana, bueno, suelo dormir bien. Estas navidades, por ejemplo, se lo contaba a estos, igual era porque como no tenía el fútbol, soñaba mucho con fútbol, sueños así de estos raros de cosas de fútbol, de partidos, de íbamos a jugar aquí, cosas un poco... Prácticamente toda la noche soñaba algo, pero era durmiendo, o sea, estaba durmiendo y dormí bien estas navidades. En ese sentido, ya te digo, solo la tensión de los partidos me quita un poco más el sueño. E bueno, por seguir, eu queríache, xa sabes que a min encántame preguntar por nomes propios, e aínda que tes unha plantilla, a verdade que me parece pois de moi alto nivel, cada un dos teus xogadores, para min, evidentemente, xa non seguramente solo no plano futbolístico, senón pola súa experiencia, pola súa calidade humana, posiblemente, hai un que destaca por enriba do resto, que é David Ferreiro. Ese día que falas do día da Ponferradina, creo que é o primeiro día no que trocas esa posición e mételo aí na media punta, é unha posición que a poste pois vese que está sendo fundamental ou ou diferencial en David. Entonces, para un adestrador como a ti, novo, cunha carreira como primeiro adestrador, dentro do que cabe, aínda curta por moito que labrar, que é para ti adestrar a un xogador como David Ferreiro? El sábado mismo hablábamos con Tarsi en una conversación que teníamos sobre cómo los jugadores de máximo nivel o que consideraba, yo al menos, y algún entrenador, una vez que estuvimos, se lo contaba así a Tarsi, viendo a Roberto Martínez, fuimos a ver una semana seleccionador de Bélgica, una semana cómo trabajaba y él decía que había partidos que ni entrenaban las cosas, que planteaban algo en el vídeo y que el jugador tenía mucho bagaje, porque a uno lo había entrenado, lo entrenaba Pochettino, al otro lo entrenaba Mourinho, al otro Guardiola, al otro era de máximo nivel. Y es algo que al nivel al que yo me he movido, creo que en general suele pasar, ¿no? Y cuanto más categoría más altas ha pisado el futbolista, en general tiene un mayor bagaje, una mayor comprensión de las cosas, a veces no tienes ni que decirle las cosas, ¿no? Porque tiene mucho bagaje y Ferre, pues creo que ha jugado más de 500 partidos de segunda división, primera división, viene a entrenar, le encanta jugar, le encanta el juego. Yo siempre digo que tiene que ser, que los demás lo miran, que tiene que ser que es un ejemplo, que es el foco al que nos agarramos un poco, ¿no? Cuando está la cosa fastidiada hay que mirar a Ferre, y Ferre un poco es el que tiene que alumbrar desde dentro. Entonces, desde fuera es un tío pues muy sencillo, un tío que haya venido aquí y ha encajado en lo que es el Arenteiro, tener en un campo artificial, no tener un gimnasio, con las particularidades que tiene. Y ahí en ese sentido es top, se lleva muy bien con los jóvenes, se lleva muy bien con todos. Y luego, sobre todo, lo que a mí me da mucha atención de Ferre, y eso que ya había convivido con algún jugador de segunda división en otros momentos, es que tiene muchísima calidad. Me llama la atención, me parece una auténtica exageración la calidad que tiene, la pausa que tiene, pases que ve, cómo cuando él recibe para el tiempo del partido, no le pueden quitar el balón, ve rendijas, o sea, me parece exagerado la calidad que tiene y todo lo que aporta, que al final es un jugador diferente, a todos de la categoría, probablemente. Cada jugador es distinto, cada uno tiene sus virtudes, pero en eso Ferre es único. Y ya digo, yo sería de los jugadores que si estuviese jugando, lo tendría muy fácil, bolas a Ferre, ¿no? En ese sentido. Y él, pues en ese sentido nos da pausa, nos permite que salgamos de determinadas dificultades y es un lujo. Sé que tenemos un equipo en el que cada uno tiene sus virtudes, estoy muy contento con todos, pero Ferre es un estandarte, eso es así y hay que reconocerlo. Non hai dúbida delo, a verdade non se podía responder mellor. Bueno, antes de que Darío che faga aí unha pequena roldiña de preguntas, así un cuestionario rápido, quería che preguntar por esta última fichaxe que chegou ao Club Deportivo Arenteiro, non? Xogador que non sei, a verdade, se coincidiches con el nalgún momento do teu paso polo Zaragoza, non é outro que Andrés Borge. Non sei que nos podes contar del, sobre todo pois pa xente que non o coñecemos ou esa xente que do fútbol galego que non o ten tan controlado. Pues non sei si llega a coincidir. Yo creo que no coincidí porque él llegó ya en juveniles. Yo ya hace 6 años que estoy allí, pero sí que es un jugador que lo he visto en campo, he tenido en estos años conversaciones con gente que a lo mejor lo entrena, bueno, es muy consciente del jugador que es. Y lo que más me gusta de Andrés Borge, que esto lo hablamos mucho con Alex, es que es 100% filosofía Arenteiro. Porque aquí tenemos un equipo, ahora hablaba de Ferre, pero aquí tenemos un equipo de 22 tíos con ganas de trabajar, que se adaptan a lo que es o Carballiño, lo que es Orense, lo que es el club, que son receptivos, que no hay ningún crack, no hay ningún... Y Borja, en ese sentido, es una persona que va a venir aquí y va a dar gusto entrenarlo. Y va a dar y los compañeros van a encajar con él, van a conectar, un tío humilde, un tío trabajador, un tío... En ese sentido, una de las claves del éxito del Arenteiro es ese perfil de jugadores y Borja lo es. Uh-huh. Y luego futbolísticamente, pues el otro día vi que no se te pasa una y pusiste unas declaraciones de Emilio Larraz y lo reflejan ha sido su entrenador y es que lo dijo muy bien. Un muy buen defensor que puede jugar a las cuatro posiciones. Yo lo que más me ha llamado la atención cuando lo he visto es que es muy competitivo. Yo lo veía y decía, ese jugador me lo llevaría a cualquier lado. Se adapta a todo lo que toca, compite cuando viene mal dadas, él no se arruga, juega fácil, no se adorna, puede jugar en los dos laterales, puede ser central, es agresivo, es veloz. A mí me gusta mucho. Creo que es un muy buen defensor, muy polivalente, con mucho hambre de fútbol y que va a encajar bien. Pois perfecto, non se lle pode poñer un pero á resposta. E nada, xa eu para finalizar pola miña parte dúas cousas moi breves. Se queres podes ou non podes contestar unha delas, e é que donde ves máis necesidade neste mercado de inverno de reforzar o equipo? E a segunda é que, xa que estás hoxe aquí, queda unha segunda volta por diante, eu sempre che teño preguntado nalgunha rolda de prensa se temos licencia pa soñar, e se é así, e se este equipo, pois, eu dígocho sinceramente, creo que vai facer cousas moi serias na segunda volta, se chega a playoff, que sería capaz de facer Raúl Jardiel ou que promete aquí diante do Bar La Cantina dos seus espectadores? A ver, empezando por y me he acordado estas semanas, una vez que si me preguntaste o alguien me preguntó, y antes del partido de la Amorebieta, el club, en este caso Marta, creo que subió justo por la noche unas declaraciones mías que ponía que el que quiera soñar, que soñase y tal, que estaba permitido y demás. Sí, fue luego nos pegamos 5 partidos sin ganar. Y me acordaba, digo, ¿pa qué? Y pensé, ¿pa qué cojones hablo? ¿Pa qué digo nada de soñar? Y no puedes sacar pecho, ¿no? Pensé, pero ¿para qué cojones sacas pecho? Y soñar, mantén la calma y que, ¿sabes? Y un poco hacia atrás y decía, ¿para qué hablas de soñar? Al revés, sé más cauto. Y en ese sentido, bueno, es verdad que queramos soñar o no, el camino es el mismo. Quiero decir, hay que hacer las cosas lo mejor posible, tener frialdad, trabajar mucho y saber que va a tocar de todo. Va a haber rachas mejores, rachas peores y llegaremos hasta donde podamos. Yo no voy a poner techo al equipo, se lo digo muchas veces a los jugadores. Pero tenemos que saber, tener claro cómo es el camino, ¿no? Entonces, lo que sí que tengo muy claro es, y eso sí que me atrevo a decirlo porque depende más de nosotros, es que este equipo va a ser mejor equipo en la segunda vuelta que en la primera. Porque veo cómo trabaja el jugador, creo que estamos mejorando incluso el equipo con las entradas y creo que el equipo no se va a salir del camino que llevamos. Confío mucho en los jugadores y confío en el trabajo. Entonces, bueno, creo que vamos a emocionar a la gente de Carballiño. ¿Cuántos puntos haremos? Bueno, vamos a tratar de paso a paso, pues yo digo todos los que podamos. Entonces, el que quiera soñar, puede soñar, es gratis, ¿no? No voy a entrar en eso. Yo no pongo techo, pero soy prudente. Y eso que me preguntas del playoff, bueno, no sé, he visto que Martín, no me acuerdo qué dijo Martín, que dijo que se iba a rapar, ¿no? O ¿o qué dijo? Sí, que se dijo algo? Tarsi, non me acordo. Que dixo Tarsi, Darío? Acórdaste? Sí, Eu sei que Martín dixo que se iba a rapar, eso seguro. Bueno, como seguro que está Juan por ahí o alguno de los técnicos, si tienen alguna propuesta que la hagan de aquí a que me vaya. Y Mira, lánzoche eu a proposta, que seguro que vos vai gustar a proposta. Se facedes playoff, eu xa non falo de ascender, por eso son cousas que xa son complexas. Pero se facedes playoff, ti e o teu corpo técnico tedes que facer o Camiño de Santiago. Camino de Santiago, ¿desde dónde? Porque hay como diferentes etapas, ¿no? Eso xa vos lo deixo a vos. Eso xa vos lo Pues deixo a vos. eso está hecho. Eso está Vale. hecho. Me parece, sí, me mola muchísimo. Todos xuntos, evidentemente. Sí. Hecho. Vamos. Bueno, yo me puedo comprometer por mí, ¿no? Pero mañana les intento apretar a Tienes o xefe aí mandas ti, seguro que che van seguir sen problema. Metemos ahí a Javi Fisio y a Nico, ¿no? Lechu, Juan, Pablo. Chechu, Fausto tamén. tamén, ¿o qué? E Fausto tamén, e Chechu tamén. Fausto. Sí. Todos. Guante recogido. Guante recogido. Perfecto. Y luego me preguntabas también, que me lo ha dejado ahí en el tintero, lo de mejorar la plantilla, ¿no? Si no me equivoco, cómo podíamos, o qué posiciones, ¿no? O, bueno, creo que sempre No, xa non che falo de posición, se tú crees que de algunha ou ao mellor dis, pódesme dicir que non, non? Non sei como ve. A ver, de momento han salido dos futbolistas, ¿no? Todavía, o sea, hay fichas. Siempre se puede mejorar, igual que podemos mejorar desde el trabajo, podemos mejorar desde el proceso de día a día, pues bueno, siempre puedes estar abierto a que haya alguna posibilidad de mejorar a nivel de composición de plantilla. Hay que estar abierto, por muy contento que uno esté con la gente que estamos hoy en día, que lo estoy. Ah, por certo, unha moi rápida, porque ahora acábame de chivar aquí polo privado. Alguén che dixo algo pola exclusiva que lanzamos do teu fichaxe como adestrador do Club Deportivo Arenteiro? Ou hai algún comentario, non sei se hubo así La verdad es que algo. vi que lo filtrasteis los primeros. Me dijo Alex que lo iba a anunciar por la noche, así horario prime time, ¿no? Que suele ser a estas horas y ya lo pusisteis antes, yo no conocía este medio de comunicación tan guapo, pero se filtró y ya les me dijo, va, que se ha filtrado tal, pero no tengo ni idea cómo, no tengo ni idea cómo se filtró, la verdad, no, o sea, no sé. Pois dígocho sinceramente, non foi dende Club Deportivo Arenteiro, para que o sepas. Foi externamente ao Club Deportivo Arenteiro. Y gallegos, pues, no sé, ¿algún jugador gallego o qué? Eu aí as miñas frontes xa non xa as podo revelar. La verdad es que no tengo. A ver, a mí mejor, porque yo tenía ganas de que lo anunciaran ya un poco y así lo acelerasteis el proceso, o sea que por mi parte, encantado. Genial, perfecto. Bueno, pois nada, xa te deixo con Darío, que tampouco te queremos quitar moito máis tempo, sabemos que te tes que marchar. Nada, tranquilo, estoy a gusto, eh. Unha ronda rápida para conocerte un pouco máis. E nada, había que poñerlle un nombre a esta ronda, Milito, a este rosco. Sí, hai que buscarlo. Pero, primeira, ídolo futbolístico. Ídolo futbolístico. Como jugador o como entrenador o No mundo do fútbol, un entrenador, por exemplo. Hostia. Yo creo que el primer jugador que me gustó muchísimo así cuando era crío fue Hristo Stoichkov, que me gustaba, tenía yo 8 o 10 años y ya daba el 8 que me gustaba de Cruyff en los años 90 y me gustaba, pero me duró poco, la verdad, porque luego era un poco guerrillero y eso me gustaba menos. Y luego como entrenador, hombre, cuando empezó me gustaba mucho Guardiola, en el sentido de que me gustó mucho como esa puesta en escena que tuvo como entrenador del Barça, luego también, pero es verdad que ahora ya pues es un poco ya más un personaje, ¿no? Ya está ya... Y me gusta muchísimo Roberto Martínez, que además estuvimos, ya te digo, viéndolo entrenar allí, tenemos un amigo un poco en común y me gusta. Ahora mismo, el entrenador que uso más así que idolatro es Roberto Martínez, pero no soy tanto de, no sé, hay muchos que me gustan, igual con jugadores, pero no soy mucho de así de ídolos marcados. Unha comida. Un buen arroz. Un buen arroz con bogavante, un arroz bueno. Ahora mismo quedaría esta semana con alguien y me lo comería muy a gusto, un buen arroz, la verdad. De hecho Alechu, si lo traes por aquí, en uno de sus, si conseguimos algo de apuesta, el que aparte del Camino en Santiago prepare un buen arroz, también estaría bien porque hace unos arroces tremendos, de hecho. Eso me teñen dito, a verdade. Me consta, me consta. Escandalosos. Un grupo ou artista musical? Me gusta un pouco de todo, pero depende del momento, ¿no? Pero si tengo que elegir uno, más que nada porque ya hace años que crecí con él. Bueno, Alejandro Sanz me gusta, siempre me ha gustado mucho, ¿no? Ahora pues hay otros que, bueno, escucho Viva Suecia y un poquito escucho esta música también que me gusta, pero Alejandro Sanz Me ha acompañado, digamos, desde siempre y me sigue gustando mucho. Un hobby? Bueno, pues es que ahora estoy ahí un poco convaleciente de mi rodilla. Me gusta jugar al pádel. En mi tiempo libre suelo jugar bastante al pádel, pero lo que yo creo que más disfruto, no sé si es un hobby o no, es sentarme en una mesa con 4 o 5 amigos, 2, 3, 7, comer algo, cenar, comer bien y luego, pues eso, una copa, un vino, una buena conversación. Ese es para mí el mejor hobby que hay, ya sea con amigos o con la familia. Comida e sobremesa, claro que sí. Eso es. Eso, cuando era más joven, era comer o cenar y rápidamente marcharme por ahí a echar unas copas a los garitos de moda que decimos en mi pueblo, pero ahora es comer y tranquilamente una sobremesa y una buena conversación con gente que estás a gusto. Uh -huh. Sí, señor. Algunha manía ou ritual antes dun partido? No soy... No, no tengo. Otro día oí a Tarsi que tenía no sé cuántas manías y a Tarsi que diría, a jugar bien al fútbol, que entras con un pie y entras con otros y si tal y como entrenas, tal y como sientes el fútbol, pues vas a jugar bien. No, no juegas bien al fútbol porque entres con un pie, entres con otro, o dices echar el café en el mismo bar. No, yo no tengo manías y encima me gusta transmitir que no las tengo. Depende del trabajo que hagamos, depende de cómo hagamos las cosas, estaremos más cerca de ganar. No tengo ninguna. Aunque dicho esto, el sábado me voy a poner la misma sudadera que llevé el otro día contra el Andorra, pero porque bueno, que no la había puesto y además muy cómodo y se lo hablé con Alberto, que fue el que me la vendió, Alberto Lamarga, y la llevaré, pero no por superstición. Perfecto. Un amigo no mundo do fútbol. Ostras, es que, joder, amigo en el mundo del fútbol. Bueno, ya lo conocí un poquito en la universidad, pero preparador físico de la Cultural Leonesa, que estuvimos juntos en Zaragoza, luego también coincidimos ahí en el fútbol, en la ciudad deportiva estuvimos juntos en cuerpo técnico y claro, como ya nos conocíamos, seguramente es el lazo más fuerte que tengo de amistad, pero también porque ya éramos íntimos amigos antes, pero el fútbol lo nutrió todavía más. David Madurga, preparador físico de la Cultural. Mellor e peor recordo no fútbol. El mejor recuerdo que tengo, y eso que ahora hay partidos por ahí que me van dejando mucho pozo, el de Ponferrada, por ejemplo, el año pasado cuando ganamos con el Teruel en Tarragona, que ganamos 0-2, que tampoco habían perdido en todo el año, fuimos allí, ganamos 0-2, son partidos especiales, pero el mejor recuerdo es el día que debutamos con el primer equipo del Real Zaragoza en el Martínez Valero de Elche, en segunda división, y ganamos 0-3. Y salí ahí luego al campo al acabar y vi los WhatsApp, vi los mensajes de la familia, de amigos y demás. Y ese momento es top, es muy especial y de los que más de los momentos que el fútbol más felicidad me ha dejado. Un soño futbolístico, un soño futbolístico. El sueño futbolístico más sincero que tengo en realidad es lo que estoy haciendo, es poder entrenar, poder ser entrenador en sitios en los que económicamente te permite únicamente ser entrenador y poder dedicar horas y horas al fútbol y en lugares en los que estás a gusto, en los que disfrutas del día a día, en categorías ya más bonitas. Creo que eso es muy difícil. Hay muchísimos entrenadores en España, muchísimos, no sé cuántos habrá, no sé cuántos mil. Y en primera ref, segunda división y primera división, pues estamos 80. Y me parece dificilísimo y hay que darle valor y hace años hubiese firmado, ¿no?, en un papel, decir, ostras, estoy en Carballiño, en Galicia, entrenando a mi equipo de fútbol, dedicándome a eso, disfrutando de ello. Este es un sueño que estoy cumpliendo y que me gustaría, pues, poder, creo que me gustaría poder mantenerlo. Yo no me gusta tampoco ponerme sueños inalcanzables, ¿no? Porque me gusta disfrutar el día a día y en este caso esto es un sueño que estoy cumpliendo. Muy bien. Sí, señor. E nada, xa por último, reta a un posible siguiente invitado, un próximo invitado. Quen che gustaría ver por aquí? A ver, alguien que dé... Pues a mí me gustaría que viniera, no me voy a mojar, ¿eh? Los entrenadores no soy como mojar. Voy a nombrar a un jugador, voy a nombrar a Miguel Ángel Prendes, alias Mangel. Me gustaría verlo aquí, creo que es un tío que puede dar juego. Me gustaría escucharlo, la verdad. Sí, señor. Sí, señor. Un tío que yo a veces me río con él, me gusta lo que transmite y creo que os lo pasaríais bien con Mangel. Es menos cabroncete que Martín, pero es un buen elemento para... Es menos que Martín. Ah, vale. Martín es muy pícaro. Martín está siempre... Ten toda a pinta de él. Sí, está siempre ahí, a ver que se descuelga por ahí y sabes que está por detrás bromeando el cabrón seguro. Mangel es de otra manera, pero puede dar juego, Mangel. Por certo, Raúl, o de teñirse o pelo de platino que para que lle sexa máis fácil rapalo cando consiga o playoff ou non sei. Ya le dije que ahí no se podía escaquear, que ahí tenía que tener cosas que, aspectos que decimos, que ahí tienes que quererla, tienes que no perderla, tienes que correr, tienes que ahí no puedes, que ahí no pasas desapercibido, que tienes que mostrar nivel. Tal cual. Bueno, bien, no, creo que le ha gustado menos su madre, por lo que me han contado. Pero yo lo veo bien. Hay que cambiar, cada uno que lleve el pelo Está claro. como quiera, pero hay que responder, ¿eh? La verdad es que es difícil esconderse. A veces les digo que algún jugador se pone el disfraz de césped, que se esconde y no la quiere. Con ese pelo no te puedes esconder. Nin moito menos. Bueno, pois desde aquí xa, Ángel, pois quedas nominado e polo teu adestrador, así que non te podes escaquear, nin moito menos. Sí, espero que venga y hablaré con él para que venga un poco a dar juego, que no venga aquí a hacer típicas respuestas de medios de comunicación, sino que sea él mismo. Que sea él. Exactamente. Bueno, pois nada, pola nosa parte, pois non nada máis. Antes de que te despida Darío, quéroche dar as grazas por haberte pasado por aquí, a verdade que é un inmenso placer. Sobra dicirche que estás convidado sempre que queiras, que esta é a túa casa, e sorte que seguro que a vas ter e non a vas necesitar no que resta de tempada, Raúl. Muy bien, muchas gracias y un placer. Ya digo, además os lo cuento porque no hemos hablado, pero en mi casa se sigue este programa. Un día entré a casa, nada más venía, no sé si venía a entrenar y era un miércoles o un martes, entré a casa y de repente estaba mi mujer con unos cascos y estaba puesto el bar da cantina en la tele, que digo, ay, yo no me jodas, digo, pero que... Y estaba mi mujer viendo el programa que le gusta. Y la verdad es que sí que os tengo que decir que, sin ser profesionales de la información, ¿no? Como pasa en otros medios. De hecho, yo también os he visto alguna vez y lo comentaba con mis compañeros, que he visto muchos programas, gente de emisoras de radio ahí en Zaragoza, en Aragón, de gente que es profesional, y digo, me parece que lo hacen mucho mejor, hacen un programa mucho más interesante, en este caso vosotros, que muchos programas que digo de radio. Y además, creo que con mucho respeto y con crítica constructiva, evidentemente, que hay que criticar, hay que, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama eso? Joder, el esquecer, ¿no? El esquecer. Esquecer, y el romerito y tal, pero siempre con respeto, de forma constructiva, que da gusto y que es un placer estar con vosotros y que sepáis que yo algunas veces, si pierdo, a lo mejor no os escucho, pero mi mujer yo creo que casi siempre. A min tamén me pasa que se perdemos non me dan gañas de vir, pero como me pagan, pois teño que vir. Sí. Bueno, Raúl, nada, simplemente para se que te queres despedir, mándalle un mensaxiño aí á afición pa que nos sigan na segunda volta, que estén aí, o que aínda non o teña claro, pois que escoite as verbas, as túas verbas, que se anime as piña cada 15 días. Sí, ahí aprovechando, ¿no? Que ya sabéis que soy un poco admirador de Carlos de Inglaterra y siempre hablo con mis compañeros que usa frases, ¿no? Usa buenas frases. Usa buenos aforismos, ¿no? Siempre cita. Sí, tiene buen repertorio y voy a tirar, homenajeando a Carlos, voy a tirar de un aforismo, una frase así un poco hecha, pero que siento que es así, y lo que diría es que lo mejor está por llegar, ¿no? Es una frase que se usa y le diría a la gente que lo mejor está por llegar y que lo necesitamos y que vamos a disfrutar estos 4 o 5 meses que nos quedan. Diría ese mensaje. Pois perfecto. Pois nada, si estás escoitando, non? Sí. Nada, pola miña parte agradecerte que estuveras por aquí, agradecerte a túa honestidade e a túa cercanía, e nada, que nos alegra escoitar, pois eso, que nos escoitades, que a túa familia tamén nos escoita, e que nada, que sorte no que resta de temporada, que a túa sorte será a nosa e sobre todo que disfrutes do que é o Arenteiro, do que este pobo, esta xente, e que disfrutes da experiencia. E que nada, esta é a túa casa, cando queiras tes as portas abertas para volver, e que nada, que esperamos que pasaras un bo rato. Muy bien, ha sido un placer y me lo he pasado bien. Muchas gracias. Hasta logo, Vale, Raúl. gracias, Raúl. Adiós. Hasta luego. Adiós. O Sanfe perdendo as chaves, pois nós buscando con el. Que nisto neno xa sabes, cada quen co seu papel. Non foi por subir o nivel, non había moito que facer, pero non tiñamos cabeza como non tiña Carlos Daniel. Noites bailando no son, bailando xa boca luca. Fixeron unha canción, iso xa non me preocupa. Problemas do corazón, con mano Vita Shizuka. Only peace and love, escoitando ya Don Izuka. Solo quero volver, xuntarnos todos na concordia. Inda que temos na guerra, teño o respaldo dos Soldia. Cuidao que ven a secreta, mellor que chante la historia. Non coman caldos de reis, que a cousa se puxo seria. 600 euros prestado, un de cada lado, e a cousa seguiu a hipotecaos. A fer non as deu, tampouco as pajou, e logo creceu, o río creceu, cada un pa seu lado, tan desperdigaos, onde están os meus? Eu quero volver, quero volver, eu quero volver, quero volver. Volver ás tardes no río, os corpos mollados, o frío, capachos roubados en nío, o puto sonido da birra ao brindar. Pois aquí estamos despois desta pedazo de entrevista, bueno, entrevista, este pedazo de charla que tuvemos co adestrador, a min encantoume, a verdad, pasei un rato moi agradable con el. E nada, vamos ao lío, vamos ao que pasou ese partidazo, vaya comezo de fin de semana, venres 8:30. A verdad que sí. Unha noite de néboa no Carballiño, que pasou, Sí. pasou un tornado tamén, pero dentro do rectángulo de xogo. A verdade é que a tarde como estaba sendo non facía presaxiar nada bo, non? Porque estaba moi desanxelada, non sei, non se veía así moito ambientiño de fútbol a ser un viernes e tal, pero pouco a pouco a grada foise enchendo, a verdade, sorprendeume. Boas noticias no plano deportivo, ou boas novas, mellor dito, nas que recuperamos a Llano, que, bueno, aí salía na prensa o mesmo día do partido, que volvía a entrar en convocatoria que por outra parte o Club Deportivo Arenteiro de momento pois non fai pública, pero bueno, xa os medios estaban postos no tema, tanto no mundo deportivo como na región, falaban da volta de Llano e así foi. Tamén entrou Baselga por Pascu, non sei, a verdade é que non lle preguntamos a Jardiel, pero non sei se foi tema deportivo ou que. ou que Pascu tuviera algunha molestia, pero creo que foi algo máis táctico que outra cousa. E nada, un partido donde o Arenteiro soupose, creo que se soupo adaptar ao seu rival, non? Que creo que fixo un partido non brillante, tan brillante como nos ten acostumados outras veces en Espiñedo, de ter moito balón, de ser moi agobiante respecto ao rival en forma de ocasións e de dominio co propio balón, pero que foi moi efectivo, que faltou moitas veces nesta primeira volta. E que decir do protagonista do partido? A verdade é que o partido pois destrábao, por así decilo, o de Candás, un deles, o Ariete, Nol, con dous auténticos chicharrazos que penso que xa en certo modo mandaron á lona o cadro andorrano e nada, chegamos ao descanso cun 2-0 a favor, donde o Arenteiro, aínda que sí que é certo que o Andorra tuvo dúas ocasións para polo menos poder anotar algunha delas, penso que o Arenteiro, pois, aparte de eso, soupo como resistir os embistes do rival, non? Creo que incluso despois se lle preguntaba ao propio Jardel en rolda de prensa que tras o descanso supo axustar moito mellor a presión cando o Arenteiro iba arriba a buscar o Andorra, que sí que é certo que chegou o terceiro gol moi rápido nunha acción onde Llano rouba o balón e entrega a Baselga en unha gran xogada individual, sentencia prácticamente o encontro. E o Andorra sí que é certo que ten o balón case toda a segunda parte nunha alta porcentaxe. Pero o Arenteiro non sufriu en ningún momento, aínda que chegara moitas veces o cadro do Principado, pois á área verde. Partido plácido polo marcador, pero que bueno, que creo que foi un pouco distinto ao que nos tiña acostumados Club Deportivo Arenteiro, onde se viu por momentos, por outros, sí que hubo erros de individuais que nos puideron costar algún gol, pero que bueno, que ás veces cando nos ten faltado esa pizquiña de sorte, pois outro día tuvémola en momentos puntuais donde puidemos ter penalizado eses erros en forma de gol rival, e nada, tres puntiños máis, 29 puntos, como xa comentaba Jardiel, e a verdade que espectacular esta primeira volta de Club Deportivo Arenteiro. Creo que poderíamos pensar que se podían facer menos ou máis puntos, pero que todos a principio de tempada hubiéramos firmado acabar esta primeira volta como a rematamos, non? Creo que estás muteado, Sí, Darío, pode sí. ser? No, Ahora. Dende logo que esta primeira volta pois espectacular, non? Falaba, non sei con quen falaba outro día, joder, o Andorra co presupuesto que ten, de onde ven, o que representa, digámoslo así, o viernes en Espiñedo estaban totalmente desesperados porque non eran quen de meterlle mao ao Arenteiro. Xa non é algunha ocasión solta que tuveron, sí que, bueno, sí que pudo ser peligrosa, pero sobre todo era a sensación que daba o equipo, non? Esa sensación de tranquilidade, esa sensación de que tiñan o partido perfectamente controlado e que, non sei, eu esa sensación xa lla vi moitas veces, o sea, en varios partidos, pero claro, esa sensación ante un Andorra, pois dá pé do que este Arenteiro e do serio o que vai. Sí, dun equipo moi compactado de que xa sabe o que ten que facer en cada momento de partido e que cuidado con este Club Deportivo Arenteiro. Exactamente. Temos por aquí xa o noso gran e ben querido, creo que temos pinchado. Aínda non. Teño ganas de velo. Eh? Teño moitas ganas de velo, de feito. Aquí a temos, boa noite, Carlos de Inglaterra. Boa noite a todos, que tal? Aquí andamos, Carliños. Menudo venres pasamos en Espiñedo, menudo fin de semana nos regalou o asunto e que interesante a charla co míster. Xa desde as primeiras roldas de prensa que lle escoitei sempre me pareceu unha persoa moi sensata. Cunha forma de analizar as cousas pois moi cabal e moi asentado no suelo, coas ideas moi claras, e a entrevista de hoxe pois seguiu esa liña. É verdad que unha mágoa que o día de hoxe, que xusto voltaba ao traballo aquí en Londres, pois fíxoseme un pouco máis longo e cheguei un pouco tarde, e despois entre problemas técnicos e tal, dixen, bueno, non vou entrar porque si non xa terminamos de desconfigurar todo e ninguén pode escoitar as verbas do míster, e nada, pareceume moi curioso o que dixo, non? Por certo, Carlos, refrendou as palabras que che dixen antes de empezar este programa. El comité, no grupo de WhatsApp que temos. Que seguro que iba a ter ganas de que estuveras. Sí, certamente, sí. No, a verdade é que as dúas tres veces que puiden falar con el cubrindo roldas de prensa en Tarazona e en Zamora, pois tuvemos alí unhas conversas ao final e a verdade sempre con boas palabras e con bons xestos hacia nós, non? Que ao final, por moito que nos comparase con medios de comunicación, non somos máis que un proxecto alternativo, como nos describiron no seu momento. Pareceu, iba a dicir, me pareceu curioso o que dixo de que unha vez chegou a casa e era a muller a que estaba seguindo o programa. Sí. Así me gusta que estén atentas as familias e digamos, sí. Síguenos por redes sociais e todo, eh. E involucrarse digamos, no sentimento da familia arenteirista, e iso é, pois, é precioso ver xente que vén de fora e que sinte os colores deste xeito con profesionalismo e tratando de facer as cousas o mellor posible. Eu, para seguir, moi rápido co que dixo Milito sobre o partido, penso que a clave foi o gran acerto que tuvemos, non? Quizáis se pode personalizar máis que nunca o do viernes na figura de Enol, porque inventouse prácticamente dous goles da máis absoluta nada. E eu, por comparar, pareceume un partido no que tuvemos un caudal ou un bagaxe ofensivo moi similar ao día do Barça B, por exemplo. E mira que diferentes foron as cousas, o que é os caprichos do fútbol, non? Era, non a sorte, pero digamos o atrevemento e despois que o vento sopre un pouco a favor. Topámonos cun 2-0 moi cedo, Andorra tuvo moi clara na primeira parte, a falta esa que foi o Longueiro, un disparo violentísimo, despois xusto antes do descanso un centro lateral, unha volea ao bote pronto que se vai por encima da área, esa volea é probablemente a acción máis clara de gol da primeira parte. Sí. Sin dúbida. E nada, imos ao descanso con 2-0, e para min a clave é a mensaxe que dá o míster no descanso, porque estaba contigo, Milito, vendo a primeira parte, estábamos dicindo, bueno, que termine xa, que parece que nos están achuchando, tal e cual, co 2-0 non nos podemos confiar, a famosa trampa do 2-0 que te marca un gol e despois xa os ver máis pretiño polo retrovisor, e o equipo saliu a tope na segunda parte, tan a tope que Darío e eu, por exemplo, perdímonos o 3-0. Fomos a tomar un refrigerio ao exterior, no descanso, e cando volvíamos un pouco tarde, de camiño vimos que a xente se levantaba cunha ocasión, que non era o gol, e despois xusto cando estábamos entrando, pois o terceiro de Baselga, que despois puiden ver nunha repetición en internet, un golazo de Baselga, nada, tres puntos, e para min o do máis importante é que marcasen os dous dianteiros. Os dous dianteiros tiñan confianza, viven de rachas, xa o sabemos, e Baselga pois levaba bastante rato sin contribuir, digamos, en términos de goles, desde o Nàstic, desde o día do Nàstic, penso que non volvera a ver porta, así que nada, un partido óptimo, 3-0, gran vitoria, sin mancados, os dianteiros marcando o gol ante un recién descendido como Andorra, un proxecto moi importante, e que refrenda e finaliza unha primeira volta pa min impensable, insoñable de Club Deportivo Arenteiro. Sí, tal cual, totalmente de acordo, a verdade, Carlos. Eu para non alargar xa moito máis isto, podemos ir xa co tema das notas, porque penso que está bastante ben resumido o encontro e non hai moito máis que contar delo, non? Poderíamos valorar certas cousas como o acerto dos goleadores, que podemos comentar despois, que ahora que Luis Fernández que chega, a ver que pasa con el, bueno, pero bueno, penso que podemos ir xa co tema das notas, non? Milito, bendito problema. Sí, no, claro, seguramente que Raúl se alegraría moito máis ca nós. No sentido de decir, pois mira, teño máis competencia, os meus dianteiros están respondendo e mira, pois eso sempre é bo, está claro. E que, pois nada. E que mensaxe das a Luis Fernández, non? Chega posiblemente á posición máis demandada da plantilla, un xogador que leva un tempo adestrando, anuncio da fichaje oficial esta semana, e chegas o viernes e doblete de Enol e volve marcar Baselga, non? Pois, que aínda por riba non pode xogar. Exactamente, pois dá fe da competitividade do igualado que está neste Arenteiro, que todo aquel que queira xogar a dispoñer de minutos ten e vai ter que xogar bastante a camiseta. Así que nada, veña, notas pois nada, dese Arenteiro 3, Andorra 0, Milito. Primeiro pasar por Eu xa che digo, eu vou ser bastante breve. O MVP, pois non diga Enol, diga gol, verdad? Que vamos contar do bo de Candás, estaba despois pletórico en zona mixta con entrevista co corresponsal da Radio Galega, notábase na súa faciana que non se pode poñer máis calificativos á actuación do outro día do dianteiro de Candás Así que, pois, que non habría debate. Sí que hai un xogador que outro día me encantou, como foi Solar, que me parece que fai un partido espectacular no centro do campo, pero claro, tras esa actuación de Enol é moi complexo poñer outro que non fora el. Milito, xogador Bétula, Bétula Cas desta xornada, Martín Solar, con máis de 12 quilómetros. Pois mira, aí o tes, aí o tes. A verdade é que fixo un esforzo titánico, deulle momentos de pausa ao Arenteiro espectaculares, e bueno, está crecendo a pasos axigantados, aínda máis do xogador que é. Para esquecer eu vou poñer a Ferran Costa, o adestrador do Andorra, e vou non poñer para esquecer porque a verdade é que non me gustou a súa intervención en rolda de prensa, creo que buscou moitas excusas para un marcador como o que foi do outro día. Certo é que o seu equipo intentouno hasta o último momento e que non se lle pode poñer ningún pero penso que hubo detalles na rolda de prensa que non me gustaron e que, bueno, que non estaba no seu mellor momento. De feito, despois da rolda de prensa ao salir, mirei algo polo Twitter e vin certos rumores de que falaban da súa destitución. Creo que a estas horas creo que sigue sendo adestrador do Andorra. Entonces, bueno, pois, creo que estaba demasiado nervioso e que non supo, para o meu gusto, non supo actuar ben en rolda de prensa. O incolio, para min, pois creo que podemos estar bastante de acordo, creo que algún dos meus compañeiros o vai repetir. Josep Cerdá, xogador con moitísimo talento, xogador que xa avisábamos do potencial que tiña, o extremo do Andorra, xogador que o ano pasado estaba aquí pretiño xogando na SD Ponferradina, que este ano pois acabou no cadro do Principado e que, bueno, outro día deu mostras da calidade individual que ten, do desborde, do diferencial que é como xogador, e un xogador que creo que pode acabar moi facilmente no fútbol profesional se nada se torce. Pro remerito, pois voulle dar un 8,5 a Raúl Jardiel, a verdade. Creo que o partido é en liñas xerais moi, moi, moi bo. Creo que hai unha cousa que non me gustou, simplemente creo que na primeira parte acabamos cos dous centrales e con Tarsi con cartón amarelo, e creo que non é ata o minuto 85 cando entra Iván Muñoz, non sei, creo que foi por Mangel, me parece, se ahora, bueno, non sei se por Mangel ou Javi, pero me soa que foi por Mangel. Eu creo que hubiera feito o cambio un pouquiño antes, co marcador de 3-0, cos dous con cartón, bueno, son cousas que son da miña opinión, pero bueno, non tampouco vou criticalo por eso, pero ao mellor non lle dou tanta nota por ese aspecto, pero bueno, polo resto, pois xa se viu outro día que outra vez moi, moi soberbio o adestrador aragonés e bueno, sigue acumulando notas altas que se transforman en victorias e Aí quedan as miñas notas desta semana. Pois moi ben, Milito. Nada, pasamos entonces ás notas de don Carlos de Inglaterra. Adiante, cando vostede queira. Pois eu non vou ser moi orixinal tampouco. A verdad que esta semana pois poderíamos ir de alternativa honor ao epíteto do noso proxecto, pero é fácil apostar ou sacar á palestra o nome de Enol, outra vez, Enol Rodríguez Heres. Aí estamos. O xogador asturiano que comentaba yo alí ao acabar o partido o director deportivo, que estábamos alí tomando unha cerveza, é o claro exemplo de tirar a porta a patadas, non? Un xogador que vén a proba, un xogador que vén sin contrato e seguramente o equipo pois tampouco tiña a intención inicialmente, debido digamos, ao pasado, o historial de Enol, de quedarse con el, e a verdad, pois, consigue convencer primeiro o corpo técnico e despois aos aficionados, que moitas veces é máis complicado convencer aos aficionados ca ao staff, porque obviamente nós só vemos o equipo 90 minutos a semana e o staff pois ve os adestramentos, non? Ese, lo que el ojo no ve, como no día después. Así que seis goles de gol, último goleador desta temporada xunto a Baselga, e para min o máis importante, o que máis podo destacar del é a actitude coa que sale sempre ao campo, non? Ao final os dous goles que marcou outro día pois denotan unha grandísima calidad e especialmente un disparo potentísimo, algo que xa descubrimos ao comezo desta tempada, seguramente un dos disparos lonxanos máis perigosos de toda a categoría. Despois o segundo gol pois é unha obra de arte, a mí incluso me gusta máis que o primeiro. Non sei cal ganou no En Xogo onte, no gol galego da xornada. O primeiro. Sí. Bueno, pois a min aínda me gustou un pouco máis o segundo, pero bueno, pra gustos colores, como se suele decir. Partidazo de Enol, e nada, que siga así porque nos está dando moito o atacante de Candás. Para esquecer, pois, debido a que sale en dúas fotos dos dous últimos goles, pois teño que dicir Diego Alende, que era o central do Andorra, que aínda falamos dela a semana pasada, non? Polo seu pasado en equipos galegos, e nese segundo anticípase, eu penso que pode facer algo máis despois vista a repetición, e no terceiro gol pois Baselga faille un traxe. Tamén dá a sensación de que está moi brandillo, non foi a mellor tarde do central compostelán. Bueno, aproveitamos esas situacións e fomos capaces de convertilas en dos goles que a postre pois, nos deu a vitoria. Incordio, coincido con Milito, de feito falábamoslo na primeira parte con Josep Cerdá, que entraba ao comezo, pois tamén se deixaba ao outro lado, me parece que alí nun par de accións, pero despois asentouse un pouco máis na banda esquerda, no lado esquerdo do ataque, e traía sempre moito perigo, pero bueno, Jordan soubo bailar ben con el. Como se nota a entrada de Jordan no once titular, no campo, un xogador que aporta moitísimo quizás sexa máis vistoso a nivel ofensivo polo perfil que ten, non? Porque sempre o vemos aí en prácticamente en área contraria dando moitas asistencias de gol este ano, pero a nivel defensivo tamén é un lateral moi complicado de flanquear. Sí. Moito esta polo menos en Clube Deportivo Arenteiro, non sei no seu pasado, para min é o mellor Jordan que vimos de momento, é un dos mellores laterais da categoría. E despois Romerito, pois para Jardiel, con este vitorión ante un equipo de tanto lustre e tanto nome como Andorra, pois un sobresaínte, doulle un 9. Penso que bueno, o gol ou a sorte non se pode adestrar, pero o que sí que se pode adestrar son outro tipo de cuestións, máis tácticas, máis de preparación de partido, máis de, digamos, como afrontar as diversas fases do encontro. E na primeira parte o Andorra, aínda que dixen antes que acabou chegando con moito perigo, pois deume a sensación de que solo pois chegou dúas ou tres veces un equipo como Andorra, que penso que fala moi ben de Clube Deportivo Arenteiro, e o máis importante é que despois do descanso pois soubo darlle a volta a iso, soubo cambiar a mentalidade dos chavales. Sabía que era importante marcar o terceiro pronto pa gañar, pa ter tranquilidade, pa pechar pa sumar os tres puntos, e o equipo saliu como unha absoluta exhalación. Eso é mérito do míster, penso. Así que pois nada, un sobresaínte para Jardiel, non só neste partido, pero incluso no cómputo global da primeira volta, acabar con 29 puntos a 2 puntos, 3 puntos do segundo clasificado e a dous partidos escasos do líder da Cultural, pois, como dixen antes, é algo que nin os máis optimistas do lugar podían pensar despois dese comezo de tempada un pouco máis complicado. Perfecto, pois vamos alá, vou dar entonces as miñas notas e nada, creo que concordamos en varios aspectos. Evidentemente, MVP non hai outra que o noso gran, como dixo Milito, non é nol, é gol. Creo que Enol é o fiel reflexo do que é este Arenteiro, non? Un xogador que veu a proba no verao, como falabas antes tú, Carlos, e que semana tras semana está demostrando a súa calidade, o seu esforzo e que lle está salindo as cousas de maravilla. E bendito problema ten agora Raúl Jardiel, non? Con esa incorporación de Luis Fernández, co estado de forma de Enol e de Baselga, pois nada, para Enol o meu MVP, <coughs> perdón, para esquecer, pois dos poucos peros que se poden poñer ao partido, pois sí, foi a néboa, non? Creo non sei se foi un pero, ou máis ben un, sei, un espectáculo, porque parecía, teña aí unha instantánea que podo poñela por aí, que onde está? Aquí a instantánea de como se vive un partido, un fútbol, como se respira fútbol en Espiñedo, non? Aí desde a cantina, con esa néboa que puxo a proba a iluminación de Espiñedo, eh? Non sei eu se se seguiría xogando o partido se chegamos a ter a iluminación anterior. No, non se xoga nin de coña. A verdad que menos mal que estes últimos anos melloraron moito o tema de iluminación e incluso no mes de novembro penso que foi esta renovación. Sí. A verdad que tanto a iluminación como gustaríame destacar ahora que estamos falando desto, como aguantou o campo despois dunha semana de moita chuvia, o céspede estuvo como unha absoluta alfombra, que eso é algo que a ver que non lo iba a dicir hai un par de anos, a todos os que nos queixábamos do É dicir. Ah, querido. Nada, a néboa puxo a proba a iluminación, o que non pasou a proba foi o videomarcador, pero bueno, eso mentras se gañe cada vez que chove. A min polo menos arredor dunha mau chegoume pa contar os goles, eh. A partir de aí así que nada, xogador Pois nada incordio máis. Ah, acaba, tes que acabar, é certo, perdón. Ah, claro. Perdón, perdón. Xogador incordio, pouco máis que añadir. Concordo con vos, Josep Cerdá, o xogador máis destacado do Andorra, e que foi así o único que vin que puxo en aprietos aí en algún momento a dupla Jordan e Javi Moreno. Dudei bastante no Romerito, porque sí que é certo que tamén me fijei no detalle ese Milito que falabas dos dous centrales con tarjeta desde a primeira parte, non? <coughs> Extrañoume moito que non que tardara tanto en facer o cambio, xa non porque os puderan expulsar dentro, o sea, por quedarse con 10 dentro do partido, senón para a visita deste fin de semana da gimnástica segoviana, da que falaremos agora, pois poderte quedar xa non con un, incluso con dous centrales de baixa. Pero bueno, creo que o sobresaínte ben o merece o noso amigo Raúl Jardiel, e que creo que foi unha primeira parte, pois foi unha primeira parte, unha primeira volta de casi prácticamente de matrícula, e que pechou, bueno, que arrancou este 2025 con outra notaza. Así que nada, pois Podo engadir algo con eso? Podo engadir algo a eso das tarxetas, que vai un pouco a contracorriente e sin saber cal foi a filosofía do míster para deixar aos xogadores no campo, pero quizáis con ese 3-0 era o mellor contexto para ter aos centrais xogando con amarilla e que saiban xogar con cartón amarelo. Porque hai moitas veces que vai ser un partido no que os centrais, pois, por unha acción, tes que facer unha falta determinada porque é digamos, é algo que hai que facer e o daño colateral vai ser que vas ter un cartón amarelo no minuto 5. E o xogador ten que saber, digamos, decidir e ten que saber xogar con tarxeta amarilla. Entón, pois, ao mellor deixounos por eso no campo. Penso que cun 3-0, aínda que houbese unha expulsión, o partido estaba relativamente controlado, que obviamente isto é ciencia ficción e logo nunca sabes o que pode pasar si realmente te quedas cun menos. Pois sí. Pois nada, se queredes entonces falamos rapidamente un pouco ahora do que foi, o sea, do que será o partido deste sábado ás 6 da tarde en Segovia. Que vos parece? Sí, podemos falar do tema do partido de Segovia, se queredes. Pois veña, uns segundiños e voltamos con esa previa do partido da Gimnástica Segoviana Club Deportivo Arenteiro. Pois aí queda ese análisis da vitoria ante Andorra, 29 puntos, sextos clasificados, aquí vamos o sábado a Segovia a conseguir outro máis tres. Bueno, rapidamente, pa facer unha previa moi curta, porque, bueno, xa analizamos un pouco o rival na primeira volta, estuven mirando antes un pouquiño, de momento non fixo ningún fichaxe, ningunha incorporación. Sí que é certo que perderon o xogador, o lateral que creo que estaba cedido por Las Palmas, e creo que se vai a un equipo de segunda división. Entonces, bueno, supoño que aí se terán que reforzar. E me parece que perden pa este partido o lateral dereito, Silva, por acumulación de tarxetas, se non mirei mal. Veñen nun momento un pouco fastidiado, non por racha, porque tampouco é unha racha tan mala que ten a que leva a Segoviana, que acaba a primeira volta con 25 puntos, unha puntuación moi alta pa un recén ascendido, senón por un pouco que perden por 5 goles a 0, e bueno, pois a verdade que chegan nun momento un pouco fastidiado, por así decilo. Pero bueno, rival, xa o vimos na primeira volta, moi complexo, moi rocoso, que no seu campo é moi complexo meterlle mau. Teño visto remontadas na Albuera nos últimos minutos, incluso creo que unha delas a Ponferradina, donde acaban gañando por 2 goles a 1 nos últimos minutos. É un rival que non vai poñer nada as cousas fáciles, un pouquiño tañados por esa derrota por 5 goles a 0. Con todo esto hai que ter cautela e ir en máxima tensión o sábado para sacar os tres puntos que, por outro lado, creo que o Arenteiro é moi capaz de traelos pa casa o sábado en Segovia. Vai ser un partido complexo, porque o que di Milito, veñen de comer cinco goles no Nou Estadio, pero antes de eso penso que levaban un mes sin perder e foron capaces de gañar na casa da Cultural, que bueno, Cultural no Reino de León tampouco é moi fiable, porque penso que leva cadenou catro derrotas consecutivas, esa penso que foi a cuarta derrota de feito, pero tamén viñan de gañarlle ao Andorra na casa, como fixemos nós e tal. Entón, pois, é un equipo, bueno, a puntuación fala por si solo, non? 25 puntos. De feito, se suman os tres puntos, empatan en. Prácticamente con Clube Deportivo Arenteiro. Entón, pois, eu penso que vai ser un partido moi igualado. Na primeira volta gustoume a Segoviana en Espiñedo. Foi un partido bastante igualado, aquel gol de Baselga xusto antes do descanso, e despois creo que foi o día da falta de Nol, o pepinazo aquel, xa que ao final do partido, pero foi un partido moi igualado, e o Arenteiro tuvera que poñerse o mono de traballo, e a pesar de que sexa un recién ascendido, pois vainos pór as cousas moi complicadas, e eu penso que vai ser un partidazo e o horario invita a que haxa desplazamiento de seareiros desde o Carballiño. Sí, seguro que vai haber, sábado 6 da tarde, un horario propicio para el. Non me cabe duda de que seguro que máis de 10, 20 personas van desplazarse a Albuera. Hai que dicir que, bueno, que ese partido da Cultural, a verdade que é un pouco enganoso no sentido de que eu estuve vendo, a verdade que, sin quitarlle méritos á victoria da Segoviana, ni moito menos, un partido donde a Cultural fallou infallable, e a verdade que a Segoviana mete dous golazos, pero dous chirlazos, un sobre todo de falta, que bueno, que cho pode firmar calquera xogador de primeira división, e logo creo que ao final de todo é cando consiguen a victoria aí no minuto, non sei se 88, 89, pero bueno, sí que é certo que é un rival eso, moi rocoso, moi duro, moi difícil de meterlle mau, que se ademais son duros á hora de ir os duelos, os choques, e bueno, pois se non igualas a intensidade, pois vaiche costar moito e máis no seu campo poder sacar algo en claro, eso dende logo. E nada, falando un pouco en clave Arenteiro, que agardades de cara ao partido pa o fin de semana? Pois un pouco seguir a liña continuista destes últimos partidos, tratando de esquecer a última vez ese partido contra o Zamora, que como dicía Jardiel, probablemente foi ou pode ser o único partido da temporada en que o equipo non deu a sensación de competir en ningún momento, porque en Lasesarre, en Barakaldo, si ben é certo que na primeira parte sufrimos, despois na segunda, pois, tuvemos oportunidade de acercarnos no marcador, e nada, eu penso que o Arenteiro pois seguramente vai a sacar xa por ir rápido o mesmo once que sacou este fin de semana sen ningún cambio, porque penso que aparte non hai apercibidos por amarelas, por quinta tarxeta ni nada de eso. Llano recuperouse, que era unha das dúbidas pra semana pasada. Luis Fernando, despois do gol de Nole Baselga, penso que o míster vai apostar pola continuidade destes dous xogadores, entón pois dá a sensación de que o máis sensato, a non ser que haxa lesións ou alguén este renqueante, pois será sacar o mismo once de partida. A verdad que me sorprendeu un pouco a suplencia de Pascu outro día. Crees que vai repetir banco o de Pascu? Sí, de primeiras tamén me sorprendeu. De feito, o único que cando subiron o por do once titular, o único no que me fixei foi que xogaba Llano, e dixen, bueno, pois o de sempre con Llano no carril. Eu solo ata que estaba comezado o partido me din conta que estaba xogando Baselga. E despois Nol por banda, pois, bueno, sorprendeume, non? Porque Pascu tamén viña de facer bos partidos, pero claro, Nol Polo por banda, que non era a primeira vez que xogaba, e marca dous golazos, pois obviamente hai que apostar por eso. Ou, bueno, o mellor pode volver Pascu, pero vamos, despois deste rendemento, pa min o mellor sería repetir. Pois sí. Darío, que? Ti como ves? Gañamos o sábado ou non gañamos? Eu penso que sí. Con respecto ao once, o mismo que Carlos. O sea, defino perfectamente. Penso que repetiremos once. Que se Luis Fernández viña como un xogador, iba a dicir estrella, non estrella, pero un xogador do máis destacado da primeira red, pois creo que a actuación de Nole Baselga deste fin de semana vailles dar continuidade, polo menos para o próximo partido. Despois, comentaba co Carlos, perdón, outro día durante o partido, a semana pasada non dimos porra. Creo No, non a dimos. Creo que as Comentei no partido a Carlos. Creo que nas vacacións de Nadal se nos esqueceu a teoría, a lección. Así que nada, porra desta semana. Eu confío nunha victoria do Arenteiro. Eu digo un 1-3. Dalle, Carlos. Bueno, pois eu tamén penso que imos gañar, pero con outra portería a cero. Que Diego García, 9 porterías a cero esta campaña en 19 partidos, que é un dato demoledor e que fan non só ben Diego, pero tamén o defensivo de Club Deportivo Arenteiro. Penso que vamos a gañar pola mínima un 0-1. Pois eu son optimista, son confiante, penso que Luis, o Luisito o próximo finde vai estar en Segovia pa xogar, porque recordemos que non puido estar polo tema do transfer, que non chegou a tempo, e ahora parece que xa está escrito na competición, e penso que vamos gañar cun gol de Luis na segunda parte. 1-1, e Luis e danos a victoria po 1-2 para entrar con bo pé en Club Deportivo Arenteiro. Váleme tamén, váleme calquera resultado. E a semana pasada que si non dimos porra é porque tiñamos moitas ganas de falar do calcio mercato. Tiñamos, Pero ao final, tiñamos. Un par de nomes dos que tocamos xa saíron. Saíron tanto, non sei se o comentaestes ao comezo do No, programa, tanto non comentamos. Tomi dirección a Salamanca, que foi xogou de titular nunha derrota, penso, contra as Coruña. E despois Tiago saliu cara a Seiroas, cara a Bergantiños, os dous cedidos ata final de tempada sen opción de compra, porque teñen un contrato a temporada que vén, e Tiago saliu de suplente e perderon 2-3 contra o Club Deportivo Guijuelo. Non sei se Beraldo xogou de lateral izquierdo, porque o outro lateral dese posto creo que tamén xogou, xogaron os dous. Non sei se o mellor xogou máis adiantado, quizáis. Gustaríame sabelo. Heime de enterar aí polas redes do Salamanca, a ver se me contan algo os seareiros salamantinos que a verdade que me dá curiosidade. E nada máis, pois a porra dada, clasificación, non sei se a tes por aí a mao, Darío, antes de pasar ás novas. No, pero non bueno, a teño, pero digo, bueno, sexto é igual, sí, cóntovola eu rapidamente que teño aquí aberto o flash score. Cultural León, a verdade que estuve vendo, estuvo moi interesante, por un gol a un, 32 puntos, colócase segundo tras gañar en Irún, non, en Irún non, perdón, non, ese foi tras gañar en Bilbao, perdón, en Lezama, que se me foi aí a pinza. Terceiro Real Sociedade B, 31 puntos, perdendo esta fin de semana en Balaídos contra o Celta B. Cuarto, Nàstic de Tarragona, con 31 tamén, despois de gañar o noso próximo rival por 5 goles a 0, e Ponferradina baixou ao quinto posto despois de pois perder o partido nos últimos intres, cando tiña o partido bastante controlado por 1 gol a 0, pero sobre todo o segundo gol, pa quen non o viu, un auténtico chirlazo de Alfred Planas, el xogador de Unionistas, que mete un golazo pola escala para sentenciar o Tolarín no minuto 93, xa na última xogada do partido, que a verdade que deixou frío o cadro berciano. E sexto, Club Deportivo Arenteiro con 29 puntos, a un puntiño dos postos de playoff e a tan só tres do segundo posto e xa un poquiño máis lonxe a Cultural a 8. Así que con toda a opción do mundo seguimos mantendo distancia de 6 sobre o descenso que ocupa Osasuna B e marca Ourense 21 puntos, Real Unión 20, Atleti B 19 e Amorebieta 15 puntos. E así está a clasificación. Carallo, que con esta pedazo de primeira volta só tiñamos dous puntos de ventaxa dous partidos, perdón, de ventaxa con respecto ao descenso. Fala da igualdade da Liga e, como dixeche tú, a Ponferradina tiña o partido gañado e o Sestao en posto de descenso abaixo de todo, remóntallo no 90. Aquí calquera lle pode ganar a calquera, dá igual na casa, fora, é unha competición casi enfermiza a estas alturas da película. Sí, moi interesante. Uh -huh. Pois nada máis, pois vamos pasar xa. Sí, se queres comentar entonces xa pa pasar rapidamente os resultados, as novas, no, do Club Deportivo Arenteiro con respecto ás categorías inferiores, o resto de categorías do club. Non sei se queres dar resultados entonces do que pasou con ese con ese Arenteiro promesa, ese Arenteiro femenino. Sí, malas novas nos outros dous equipos seniors do Club Deportivo Arenteiro. Esta vez foi a cruz, non? Por así decirlo, esta xornada. No o Arenteiro femenino, en casa o Valladares,. Estaban separados por 2 puntos de diferencia a favor do Arenteiro, e as rapazas pois perderon por 1-2 na casa diante do club vigués. Supéranas na clasificación, póñense terceiras con 33 puntos, deixando ao Arenteiro sexto con 32, e hai tan só 3 puntiños de diferencia entre o primeiro clasificado, que é o Antas, donde gañou o duelo de rivales directos contra o anterior líder, que era o San Roque Casablanca. É unha impresionante a competición, tan só 3 puntos de diferencia entre o primeiro e o sexto. Unha tolemia. E tamén malas novas no filial arenteirista. O equipo pasou en Baiona. Sí, foi alá e perderon por 2-1 contra Arizana. Estaban os dous empatados a puntos antes desta xornada, duelo directo entre equipos, bueno, aí un pouco en mitad de tabla, e nada, perderon os rapaces do filial, que bueno, aínda teñen distancia de 6 puntos sobre o descenso, pero bueno, tamén hai que ter cuidado cos arrastres, está aí o Vila de Corpus con 17 puntos marcando a zona de salvación desta primeira rexional deste grupo. E nada, pa semana creo que xogan outra vez fora, volven saír os rapaces e van xogar na casa do Sporting Guardés, cuarto clasificado. Así que, bueno, moito pero no próximo encontro. Sí, señor, sí, señor. Pois nada, programón creo que quedou, pois un pouco de tempo, pero a ocasión ben o merecía creo que a charla co adestrador Raúl Jardiel estuvo maravillosamente ben e que ben merecía un espazo no programa de hoxe. A min dicíame xa pa acabar, Darío, moi rápido, no Nadal, cando un ointe parou pola rúa e díxome: "Pero tedes que facer os programas máis cortos, facer o traballo é ameno e tal e cual, pero máis curtiños, 20 minutos, 30 minutos, 40 minutos, unha píldora". E eu dicía: "No, esa non é a dirección é máis longo si pode ser, que hai que darlle material aos oíntes para que escoiten cando van de camiño ao traballo no coche ou cando van dar un paseo pola noite ou na casa cando están aburridos, que o vexan en directo si poden, e si non, eso mismo, a dosis que eu realmente é como consumo os meu podcast". Entón, por eso, hoxe prácticamente 2 horas, volvendo ás orixes do proxecto. Aquí non hai unha liña marcada. Tal cual. Fluimos según. Bueno, hai que contar que nos excedimos un pouquiño co míster, que a verdade que ben o merecía, eses problemiñas técnicos, pero bueno, hoxe foi formato así un pouquiño á antigua usanza. A mí é o que me gusta, eu xa A mí vos digo. tamén. Penso Eu que por min nos faría programas de 3 horas, xa te nos digo. comezos chegamos a facer algún programa de 2 horas e media, entón, pois, pois eso. Sí, tal cual. Tal Bueno, cual. pois nada, rapaces, pois así de gusto, programas como este, aínda por encima con vitoria, que a ver se a semana que vén temos a oportunidade de vir tan sorrintes como a hoxe a devanar un pouco, non, sobre o que foi o partido, o que será o siguiente, e pasar aquí un bo rato xuntos e ca xente que nos escoita. Nada, o sábado ás 6 hai cita en Segovia e o lunes que vén, como sempre, 20:45 hai cita aquí a través das redes, a través da nosa canal de YouTube, como sempre, Milito, onde nos vemos? Na cantina. Gracias. Hasta logo a todo o mundo. Hasta logo.